Ngeke mkhonzazana ayipasi. Biblically wawucelwa, wayesithi noba umfana ubone umntu, masithi umntu umbone ekhaya elitsha, wayebaleka uyoxela abazali bakuba ndibone intombi endaweni ethile. Abazali bakhe sebebuza ukuba uyayithanda na, athi ewe uyayithanda, babe sebebhatala ilobo letshato engumfazi wakhe, akakalali nolala naye. Nothi le nto yanamhlanje abafana funeka uhambe uyohlala naye umntu weekend. Uba umntu ebetyise ispare i-one day, it's enough. The following day uzanini kwam, uyaya kwakho uyombona umfana, ukugcina iweekend yonke, akho nee-intentions anazo, akafuni udibana nabazali bakho bakucele, abe siyegcina inyanga iphele ithi gungqu. After laa nyanga i-6 month iphele, i-2 month iyaphela, iphinde iyophela enye inyanga, njalo nje kuphela i-2 years ekuhlele egcinile, akho intentions. But lo mntu uthi uyakuthanda, never mntasekhaya. Uba kunganjehamba kubuyelwe ezwini, sesibizwa ngamagama abantu abangamantombazana bangamahule. I-environment esikhula kweyabafana abangakwazi ukusinakekela, bethe bayasithanda. Umfana namhlanje siyekuyeka uyokuthi uyakuthanda komnye umntu, wena uyalala ebhedini ulila inyembezi. What about you? Uthini ngawe laa mntu ebethe uyamthanda? Ucinga umfana ngubani umntu ebethe othi uyakuthanda ngoku? Igama elithi I love you intombazana lifike litshintshe ingqondo, ube netshiki, ube ngumntu obhitha kwaye ebazalini bakho. Because thina singabantu abahle nje bane-intention, we think beyond laa nto ithi I love you. Within 6 years umfana usahleli nawe ugcinile, akho engagement. Abanye bagcina i-engagement mkhonzazana, umntu akugcina i-engagement 2 years full, kanti uyayazi kukho apha abhalele khona. Basilibazisa abafana, wenza ii-sacrifice zeento ezininzi. Amanye amantombazana enza kunzima nokwamkela uYesu uba mabasindiswe, ukuthenjiswa ngabafana abangeke babatshate. Amgcine umntu akuphosanisa nenceba engaka kaYesu osindisayo ophilayo. Akugcine ufana kubandezele, ungavi nepresence lekaThixo, ungavi neluthando lu-unconditional. Umntu akunike into ezawuphela namhlanje, ungayazi namhlanje ubhitha, uthi gqithe sithi unomsindo wasemsebenzini wakhe akacaphiswanga kuwe, yonke ibhithaness yakhe uyiqokelela ayifaka apha kuwe. Kukho indoda engasoze ikucaphukele ikucaphukise, kukho indoda engasoze idinwe nanguwe. Umfana within a week udiniwe nguwe, uneed ibreak. Next day nxa iphelile laa nto yokukhanuka, uphinde nxa iphinde efuna ukukhanuka, efuna ukulala, uphinde ubuyela kuwe, ngoba uyayazi uba you are always available. Eli xesha u-available kulo ngalo mfana, how about you be available for uThixo? Yho, uyayithetha Think inyani about shame. i-6 months leyo ungaba available ngayo for uThixo. Uzinikele nje kuThixo purely. Akunike le nto ufinayo. Nxa unoThixo you are being satisfied, mntasekhaya. Yonke into ikhona. You feel like crying out loud, you cry there. In your secret place you cry, instead of crying for indoda engakushiya nangomso. Amanye amadoda kukho amantombazana athi nxa welila embona uba uyatshitha ingamcengi nomcengi, ithi hayi thatha iimpahla zakho uhambe. Ubukade uhlelele intoni? Ubuhleli uzawuhamba kakade. Zenzeka nyhani. Yho, zenzeka nyhani, But yazi. uThixo yena uvesele nxa elila athi welcome my daughter. I've been Welcome waiting back. for you. I've been waiting for you. It's been a long I'm time. here for you. I'm not Oish. going anywhere. Ndikhona ndilapha. Umfana uthi namhlanje ndi here for wena. Behind kulaa hug uyanyonyoza. Ngoba uyayazi uba ukhona usafety esefowunini. Soulmate. Nxa ebethiwe ngulaa soulmate engafumaneki, uyayazi uba ikhona indawo yakhe yokubalekela ehle nje available. Ubuya nje nelizwe eliwale lithi mntu wam bendikukhumbule. Uthatha laa nto, after that uyavasa uyahamba ushiye apho. Oh. Ethanda umfana ngathi ngoku egqibolala nawe ngoku angakufowuneli. Unyanisile. Akuyeke nje. Awuyazi noba ubumenzeni noba utheni. Nxa usomfonela kwakho umfana akasabambi nefowuni. He. You spend 2 hours ulala nalo mfana esenza yonke into efuna ukuyenza kuwe. Ubufuna ukujongisa phezulu, ujongisa phezulu, ubufuna ukujongisa ezantsi, Iveli ujongisa iyaphela ezantsi. yona. Iveli iphelile. Iveli iyaphela yona. Nxa umfowunela usithi bhebhi, abuze ubhebhi ngubani. Oh. Bendingathanga kuba ndingusakho igama lam. Kaloku Nxa ufowunela usemfowunela lo futhi abe sesithi ungabi saphinda undifowunele ngoba ndiyalwa nomntu wam ngenxa yakho. Wena Sure. ungowesifazane. Kanti kukho uThixo yena onga-adyushiyo ngawo, even uSathana uyayazi uba ubuyelwa. That is why eneetrap ezingaka. Because uyayazi uba you are always safe. Ukumhlabela uthi I am safe in the shadow of your wings. Ndihleli nje ndikhuselekile. Ii-disappointment ezingaka, ikhona indoda yokuphulula amanxeba nee-disappointment zethu ziphele zithi tu. Hayi umfana, ayondawo yokubalekela indoda. Inye indawo yokubalekela nguThixo nezwi lakhe qha. Oh. Kuphela. Sokumnandi uba nani shame. Ngekho indoda ibe yindawo yokubalekela.